Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rekan-rekan, para asatidzah, para pelajar dan adik-adik sekalian, nampak macam dah tua sangat Alhamdulillah, kita akan lanjutkan pembacaan kita dalam kitab I'tiqad A'immah Al-Hadis lil Imam Al-Hafiz Abu Bakar Al-Ismaili, dan kita bergantung tadi sebenarnya perbincangan kita masih berkenaan dengan Khilafah Ar-Rasyidin dan bagaimana Imam Al-Ismaili melakukan istinbat daripada ayat-ayat suci Al-Quran untuk menetapkan kesahihan Khilafah Ar-Rasyidin bermula dari Sayyidina Abu Bakar hingga ke Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Tadi kita sudah melihat dalil beliau yang pertama, yaitu istinbat beliau yang pertama dari ayat suci Al-Quran, dan kita akan melanjutkan dalil beliau yang kedua, dan ini seperti mana yang saya sebutkan, dia adalah diambil daripada kitab Al-Luma' Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Coba kita tengok kesamaan yang berlaku di antara apa yang beliau sebutkan dalam kitab Ismaili dengan apa yang disebutkan oleh Imam Al-Ash'ari dalam kitab Luma'. Qala al-musannif rahimahullah wa qala azza wa jalla liqaumin takhallafu an nabihi fil ghazwati allati nadabahumullahu azza wa jalla biqaulihi fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa innakum raditum bil qu'udi awwala marrah faq'udu ma'al khalifin. Jadi ayat ini adalah berkaitan dengan sekumpulan kaum munafik yang apabila berlaku perang Tabuk pada zaman Nabi, mereka sengaja tak nak ikut perang Tabuk. Lalu Nabi SAW kemudian diturunkan ayat suci Al-Quran, dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa ir raja'akallahu ila ta'ifatun minhum fasta'dhanuka lil khuruj faqul lan takhruju ma'iya abadan. Jadi kata Nabi, kalangan munafik ni nanti kalau awak balik ke Madinah, mereka akan datang kepada awak, lalu satu masa dia akan ingin ikut bersama awak juga dalam satu peperangan. Dalam peperangan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Faqul lan takhruju ma'iya abada. Katakan pada mereka yang tak hadir hari ini, awak semua tak akan pernah ikut perang sama aku lagi lepas ni. Jadi Allah telah tetapkan perkara macam tu. Awak tak hadir dalam perang bersama Nabi karena malas dan lebih lain sebagainya. Nanti datang, nanti ada perintah lagi untuk berperang bersama Nabi. Kata Allah, awak tak akan pergi berperang bersama Nabi lagi. Faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa. Kamu tak akan berperang bersama Nabi. Okey? Falamma laqun Nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu al-izna fil khuruji lil adu. Falam ya'dzan lahum. Justru apabila Nabi pulang ke Madinah, mereka betul jumpa Nabi. Lalu mereka minta izin untuk ikut berperang Nabi dalam peperangan seterusnya. Nabi katakan macam tadi, Nabi tak benarkan mereka untuk ikut bersama berperang. Anzalallahu azza wa jal, Allah kemudian turunkan ayat sayaqulul mukhallafuna idzam talaqtum ila maghanima lita'khudhuha dharuna nattabi'kum yuriduna an yubaddilu kalamallah qul lan tattabi'una kadzalikum qala Allahu min qabl fasayaquluna bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila. Orang-orang munafik yang tidak turut berjuang bersama kamu akan berkata semasa kamu pergi berperang memerangi musuh serta mendapat harta rampasan perang, sebab selepas perang tersebut Nabi ini saya tak pasti sama ada perang Tabuk atau pasti lupa, nanti Ustazah coba perhatikan. Yang pasti adalah mereka tak ikut dalam peperangan tersebut. Lalu Allah katakan mereka tak akan pernah pergi bersama Nabi lagi. Nabi pergi kemudian nak perang, mereka nak ikut serta dalam peperangan itu. Allah kemudian katakan, turunkan ayat ini, mereka kaum munafik ni sayaqulul mukhallafun idzan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha. Orang yang tak hadir pada perang terdahulu, mereka kemudian datang akan berkata kepada Nabi apabila Nabi nak pergi untuk kolek ghanimah. Mereka mengatakan zaruna nattabi'kum. Tolong benarkan saya ikut serta.
Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Mereka ingin merubah kalam Allah. Kalam Allah tadi apa? Allah katakan awak tak akan pernah perang bersama Nabi lagi. Betul tak? Tapi mereka paksa juga nak ikut sebab nak tukar kalam Allah tu. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Qul, Allah katakan lagi kepada Nabi, lan tattabi'una. Awak semua tak akan boleh ikut bersama kami. Kadzalikum qala Allahu min qabl. Allah telah kata macam tu sejak dulu. Fasayaquluna bal tahsudunana ila akhiril ayat. Wa qala lahum, lalu turun ayat yang berikutnya. Ayat berikutnya mengatakan qul lil mukhallafina minal a'rab. Kalangan yang tadi tak datang perang dan tak boleh ikut perang ni, katakan kepada mereka, wahai Muhammad, satud'auna ila qaumin uli ba'sin syadid tuqatilunahum aw yuslimun. Satu hari nanti awak akan diajak untuk berperang menghadapi musuh yang sangat kuat. Jadi maknanya Allah telah tetapkan perang bersama Nabi, confirm you tak akan boleh pergi lagi lah. Hukuman karena tak hadir dalam perang tu kan. Mereka tak akan dibenarkan lagi untuk ikut perang bersama Nabi. Tapi satu hari nanti awak akan dipanggil untuk berperang dengan qaumin uli ba'sin syadid. Satu kaum yang sangat kuat. Tuqatilunahum aw yuslimun. Awak akan berperang sampai mereka masuk Islam. Jadi berperang bersama mereka sampai mereka masuk Islam, musuh yang kuat ni. Fa in tuti'u yu'tikumullahu ajran hasana. Sekiranya pada masa tu awak diajak berperang, taat dan ikut berperang, maka awak akan dapat pahala yang baik. Maksudnya ini adalah second chance untuk awak. Ya, first chance dah tutuplah, perang sama Nabi dah tak boleh lagi dah. Awak tak mungkin, ini ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi akan ada second chance di mana akan ada orang yang akan ada suatu penguasa yang akan panggil awak untuk ikut perang menghadapi musuh yang sangat berat ni. Awak akan berperang menghadapi musuh ni sampai musuh tu masuk Islam. Ya kan? Jadi second chance-nya ni. Sekiranya awak dipanggil dan taat, dapat ajran hasanah. Wa in tatawallau kama tawallaitum min qablu yu'adzibkum azaban alima. Tapi sekali lagi, kalau awak dipanggil pada second chance ni, awak tak nak datang lagi, azab sangat besar. Jelas teman-teman ya, kronologi macam mana? Ada satu kaum munafik, diajak perang bersama Nabi, dia tak nak ikut. Hukumannya adalah, kata Allah, awak tak akan pernah perang bersama Nabi lagi. Privilege ini habislah. Tapi satu masa nanti, ada second chance. Di mana awak akan dipanggil untuk berperang, sekiranya awak ikut, dapat pahala banyak. Kalau tak ikut, awak akan dapat azab yang berat. Soalan, siapa kalangan yang akan panggil mereka tu? Jadi kalangan yang akan panggil perang tu maknanya adalah penguasa yang sah yang Allah telah sahkan, sebab kalangan yang boleh menggerakkan jihad adalah penguasa yang sah kan? Betul tak? Kalangan yang menggerakkan jihad adalah penguasa yang sah. Justru kalau Allah katakan awak nanti akan dipanggil untuk berjihad oleh satu kalangan ni, mana kalangan tu adalah kalangan yang sah. Dan kalangan tu adalah Khulafa' Rasyidin. Betul tak? Terutamanya di perang Sayyidina Umar. Siapa kaum yang uli ba'sin syadid tu? Parsi. Sebab pada perang Sayyidina Umar yang perang Qadisiyah, kemudian perang ke penundukan Parsi, Iraq dan lain sebagainya kan zaman Sayyidina Umar. Jadi itulah second chance untuk orang-orang munafik, bahawa mereka akan dipanggil, kalau awak ikut maka akan dapat pahala. Maknanya ini pengesahan secara tak langsung bahawa yang mengajak jihad itu adalah pemimpin yang sah. Kalau Sayyidina Umar sah, maknanya Sayyidina Abu Bakar pun sah. Sebab yang lantik adalah Sayyidina Abu Bakar. Betul tak? Kalau Sayyidina Abu Bakar Umar sah, Utsman pun sah. Itu logik dia. Itu yang disebutkan sebenarnya oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dalam Lumah. Dan saya nampak di sini pun sama juga dengan apa yang dibawa oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Okey, apa kata Imam Al-Ismaili? Walladzina kanu fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahya'an khutibu bidzalika lamma takhallafu anhu wa baqiya minhum fi khilafati Abi Bakar wa Umar wa Utsman radhiyallahu anhum fa aujaba lahum bi ta'atihim iyyahumul ajr wa bi tarki ta'atihim al-'adzab al-alim
idzanan minallahi azza wa jalla bi khilafatihim radhiyallahu anhum wa la ja'ala fi qulubina ghillan li ahadin minhum fa idza sabata khilafatu wahidin minhum untuzima minha khilafatul arba'ah. Jelas tuan-tuan. Dan mereka yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ditujukan ayat tersebut ketika mana mereka berpaling daripada baginda. Maknanya ayat yang tadi yang berbincang berkenaan kalangan yang tak hadir dalam perang itu adalah kalangan yang hidup di zaman Nabi. Khutibu bidzalika lamma takhallafu anhu. Ayat ini ditujukan pada mereka apabila mereka tak hadir dalam perang bersama Nabi. Wa baqiya minhum fi khilafah Abu Bakar wa Umar wa Utsman. Kalangan tersebut masih terus hidup pada khilafah Abu Bakar. Kalangan tersebut masih hidup pada khilafah Umar dan masih hidup pada khilafah Utsman. Lalu Allah aujabalahum bi ta'atihim iyyahum al-ajr. Allah mewajibkan menetapkan pahala bagi mereka sekiranya mereka mentaati mereka, maksudnya khulafah rasyidin. Apabila Allah janjikan pahala untuk mentaati penguasa, bermakna penguasa itu legitimat, betul tak? Jadi legitimat. Fa'aujab lahum bi ta'atihim iyyahumul ajr wa bi tarki ta'atihim al-'adzab al-alim. Kalau awak tak taat kepada mereka, awak akan dapat azab. Maknanya legitimatlah penguasa itu. Ini secara tak langsung menetapkan bahawa khulafah rasyidin adalah kalangan yang Allah wajibkan kita taat kepada mereka. Apabila kita wajibkan taat, maknanya mereka adalah penguasa yang sah. Cantik, saya cakap ini clever sungguh Imam Abul Hasan Asy'ari. Kita kalau baca Quran lalu je straight, tak ada apa-apa, tak ada rasa pun. Tapi apabila dia uraikan, tengok ini menunjukkan ayat ni adalah menunjukkan kesahan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nampak kesahan Sayyidina Umar dan apa kaitan dengan Abu Bakar dan sebagainya, dan ini menunjukkan kecerdikan beliau dalam membaca ayat Quran. Sekaligus bagi saya lah tuan-tuan, ini tuan-tuan terpulang nak setuju tak setuju, tapi bagi saya adalah perbahasan ilmu kalam yang dibawa oleh Al-Asy'ari tak lebih dan tak kurang seperti mana perbahasan fuqaha ketika membahas hukum hakam. Fuqaha ketika membahas hukum hakam apa dia buat? Baca ayat Quran istinbat, betul tak? Baca Quran istinbat, sama ada istinbat secara nas atau secara isyarah, secara isyarat, secara dilalah dan lain sebagainya. Ilmu kalam buat macam tu, buktinya adalah macam ni. Buktinya adalah macam tu. Untuk isbat khilafah Abu Bakar, Umar, Utsman, dia pakai apa yang dia buat? Quran, tengok isyarat, dilalah dan lain sebagainya sampai kepada kesimpulan yang telah kita tetapkan. So, ilmu kalam pada masa yang digunakan oleh Abul Hasan Asy'ari lah macam fuqaha, seperti mereka berbincang usul dan seperti mereka berbincang furu'. Tak lebih dan tak kurang. Okey, kita selesai satu perbahasan dan penganjur kata kita kena habis paling lewat pukul 3.30. Saya plan pukul 3 pun habis insya-Allah. Jadi kita nak laju sikit. Qala al-musannif rahimahullah wa yarawna salatal jumu'ah wa ghairaha khalfa kulli imamin muslim barran kana aw fajiran fa inna Allah azza wa jalla faradal jumu'ah wa amara bi ityaniha fardhan mutlaqan ma'a ilmihi ta'ala bi anna al-qa'imina yakunu minhumul fajir wal fasik wa lam yastasni waqtan duna waqt wala amran bin nida'i lil jumu'ah duna amr. Dan mereka berpendapat bahawa salat, sama ada salat Jumat atau selainnya, boleh didirikan di belakang mana-mana imam muslim, sama ada imam itu seorang yang baik atau seorang yang fajir. Maknanya pandangan ahlul hadis adalah kita kena tunduk dan patuh kepada penguasa dan kita kena follow apabila kewajipan-kewajipan Jumat bersama mereka. Jadi semua kewajipan yang bersifat umum seperti Jumat, salat Id atau termasuk jihad kena ikut dan follow di belakang penguasa yang sah, sama ada mereka orang yang taat kepada Allah ataupun tidak taat kepada Allah. Sama ada imam itu seorang yang baik atau seorang yang fajir. Hal ini karena Allah Subhanahu wa taala telah memfardukan salat Jumat dan memerintahkan untuk mendirikannya secara mutlak tanpa pengecualian. Padahal Allah Maha mengetahui bahawa sebagian daripada mereka yang akan memimpin atau mendirikan salat itu ialah orang-orang fasik. Ini bincang tentang imam penguasa besar tuan-tuan, bukan imam masjid, tapi imam sebagai penguasa negeri.
Namun dia tidak mengecualikan waktu tertentu dan tidak juga mengecualikan perintah azan Jumat yang ditentukan. Allah katakan kalau dipanggil salat Jumat, datang. Allah tak katakan kalau yang panggil penguasa dia zalim, jangan datang. Allah tak kata macam itu kan? Maknanya sama ada penguasa itu zalim tak zalim, kewajiban Jumat kena follow siapa yang berkuasa pada zaman tersebut. Berikutnya wa yarawna jihadal kuffar ma'ahum wa in kanu jawarah. Begitu juga kalau dipanggil untuk jihad oleh penguasa, kita wajib hadir walaupun penguasa bukan penguasa yang adil tapi yang zalim. Wa yarawna du'a lahum bil islahi wal 'atfi ila al 'adl. Mereka juga berpandangan agar kita selalu mendoakan kepada penguasa tersebut agar mereka diberikan islah dan diberikan ataf, ya kan? Ada wal 'atfi ila al 'adl, dan berusaha untuk melembutkan hati mereka kepada keadilan. Wala yarawnal khuruja bisayfi anhum. Mereka tidak berpandangan, mereka tidak menyokong untuk gerakan memberontak kepada pemerintah. Walal qital fil fitnah, begitu juga berperang dalam keadaan fitnah. Fitnah ini maksudnya kita tak tahu lagi mana betul mana salah, terus kita sembrono aja ikut satu-satu kumpulan. Tidak dibenarkan oleh kalangan al-hadis. Wa yarawna qital al-fi'atil baghiyah ma'al imam al-'adl idza kana wa wujida ala syartihim fi dzalik. Mereka turut berpendapat bahwa boleh memerangi golongan yang memberontak jika pemimpin yang adil wujud. Maksudnya kita boleh memerangi pemberontak bersama penguasa yang sah yang memenuhi syarat-syarat bagi perkara tersebut. Dan ini juga tuan-tuan juga telah disebutkan oleh hampir sama dengan apa yang disebutkan oleh Al-Asy'ari dalam maqalat. Tuan-tuan tengok di maqalat, wa yarawnal 'id wal jumu'ah wal jama'at khalfa kulli imam barrin wa fajir wa yuthbituna al masah al khuffain sunnah wa yarawnahu fil hadar wa safar wa yuthbituna fardal jihad lil musyrikin mundu ba'sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ila akhiri isabatin tuqatilu dajjal wa ba'da dhalik wa yarawna du'a li aimmatil muslimin bis salah. Betul tak? Macam tadi, doa li aimmatil muslimin bis salah wa alla yakhruju alaihim bis sayf, sama juga, wa alla yuqatilu fil fitnah, sama juga, wa yusaddiqun, dan seterusnya. Jadi semua ini adalah seperti mana disebutkan oleh Al-Asy'ari dalam maqalat. Qala al-Ismaili wa yarawna dar Islam wa la dar kufrin kama ra'athul Mu'tazilah madama an-nida'u bis salati wal iqamah zahirin wa ahluha mumakkanina minha aminin. Alul hadis berpendapat bahwa negara ini adalah negara Islam, bukan negara kufur, selagi mana ada panggilan untuk salat dan ada iqamah. Jadi selagi mana negeri tersebut ada azan, ada iqamah, salat berjamaah, sebagainya, itu adalah negeri Islam. Tak macam pandangan Mu'tazilah. Mu'tazilah walaupun nampak rasionalis ni tuan-tuan, banyak kalangan mereka yang ekstremis, mudah sangat mengkafirkan orang. Dan misalkan Al-Jubai, dia punya anak Abu Hashim Al-Jubai kan, Abu Hashim mengkafirkan bapaknya sendiri. Abu Hashim dia punya anak perempuan pun kafirkan bapaknya sendiri. Itu sebabnya ekstrim, sungguh. Saya pun pelik. Cuma Mu'tazilah yang rasionalis dan lain sebagainya dalam pegangan-pegangan berkaitan dengan politik, dia lebih sangat-sangat ekstrim, ya. Sedangkan Alul Hadis, dia lebih terkenal dengan politik quietism. Quietism macam Imam Ahmad. Kita tak suka memberontak, kita taat, walaupun mihnah berlaku, tak pernah Imam Ahmad gerakan orang untuk menggulingkan kerajaan kan. Tak, dia tenang, terima apa yang ditetapkan oleh kerajaan. Ini pandangan Alul Hadis sama seperti yang disebutkan oleh Asy'ari dan Al-Ismaili. Wa yarawna anna ahadan la tukhlasu lahul jannah wa in 'amila ayya 'amal illa bi fadlillahi wa rahmatihi allati yakhussu biha man yasha' fa inna 'amalahu lil khair wa tanawulahu at-ta'at innama huwa an fadlillahi alladhi law lam yatafaddal bihi alayhi lam yakun li ahadin 'ala Allahi hujjatun wa la 'atab kama qala ta'ala walaula fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinallaha yuzakki man yasha' وقال ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا وقال يختص برحمته من يشاء. Alul Hadis berpendapat bahwa tiada seorang pun yang secara pasti akan dimasukkan ke dalam syurga walaupun amalan yang dia lakukan melainkan dengan kelebihan dan rahmat Allah. Ringkasnya, tak ada yang masuk surga karena amalannya.
Yang ada adalah karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini pandangan Ahlul Hadis, dan ini juga pandangan yang dibawakan oleh tak saya sebut sini. Ini juga disebutkan oleh Ibnu Khafif, murid Al-Asy'ari. Beliau mengatakan wa annahu la yadkhulul jannata ahadun bi amalihi illa bi fadlihi wa rahmatihi wa mannihi. Jadi apa yang disebut oleh Ismaili disebut juga oleh Ibnu Khafif, seolah-olah dua-dua ini bawa pandangan guru mereka kan, yaitu Al-Asy'ari, yaitu tak ada seorang pun masuk surga karena amalannya. Mereka masuk surga karena kelebihan atau karuniaan Allah Subhanahu wa taala. Kata Ismaili, fa inna amalahu lil khair, karena amalan itu karena segala amal kebaikan dan ketaatan yang dikerjakan seorang itu sebenarnya berlaku karena Allah, karena kurnia Allah. Sekiranya Allah tidak menganugerahkan kepadanya, maka tiada siapapun yang boleh berhujah di hadapan Allah atau menyalahkannya. Dan beliau bawakan beberapa ayat Al-Quran, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahad. Ini dalil bahwa kalau bukan karena Allah, tak ada orang buat baik. Maknanya semua kebaikan berasal daripada Allah. Mereka masuk surga bukan karena amalan mereka, tapi karena kelebihan dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Kita pindah ke yang berikutnya. Wa yaqulun innallaha azza wa jalla ajjala likulli hayyin makhluqin ajalan huwa balighu. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa in mata aw qutila fa huwa 'inda intihai ajalihil musammalah kama qala Allah azza wa jalla qul law kuntum fi buyutikum la barazal ladzina kutiba 'alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Ini pandangan Ahlul Hadis. Apa dia? Orang yang mati karena orang yang mati adalah karena ajalnya sudah tiba. Jadi walaupun dia mati karena dibunuh orang, dia mati karena ajal yang Allah telah tetapkan pada hari itu. Tak seperti pandangan Mu'tazilah. Mu'tazilah berpandangan kalau ada orang mati terbunuh, sepatutnya dia hidup hingga 70 tahun. Tapi dibunuh umur 17 tahun misalkan, maknanya orang itu telah menyegerakan ajal dia. Itu menurut pandangan Mu'tazilah. So pandangan Ahlussunnah tak, dia mati karena ajalnya. Ajalnya memang 17 tahun dia mati. Itu adalah pandangan Ahlul Hadis. Wa yaqulun innallaha azza wa jalla ajjala likulli hayyin makhluqan ajalan huwa balighu. Lalu wa in mata aw qutila fa huwa inda intihai ajalihil musammalah. Jadi apabila dia mati atau terbunuh, maka itu adalah karena ajal yang telah ditetapkan telah sampai kepada dia. Bukan, tak ada siapa yang mampu mendahulukan ajal. Tak ada siapa yang mampu mendahulukan ajal seseorang, ya kan? Jadi tak ada, kita tak berpahaman kalau orang bunuh orang maknanya ajal dia didahulukan, tak. Dia mati memang ajalnya pada hari itu. Dalilnya adalah qul law kuntum fi buyutikum la barazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Sekalipun awak sembunyi, berada dalam tempat yang selamat, kalau memang ajal telah ada tiba pada hari itu, Allah akan kirim satu orang untuk bunuh dia. Maknanya memang kematian itu karena ajal, bukan karena orang tersebut telah mendahulukan ajal. Lalu berikutnya wa innallaha ta'ala yarzuqu kulla hayyin makhluqin rizqal ghaza'il ladzi bihi qiwamul haya wa huwa yadmanuhu Allahu liman abqahu min khalqihi wa huwa alladzi razaqahu min halalin aw min haram wa kadzalika rizquz zinatil fadil amma yahya bihi. Begitu juga mereka meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan rizki kepada semua makhluk hidup dalam bentuk ghiza, dalam bentuk sesuatu yang dapat melangsungkan hidup dia. Itu namanya rizki. Dan rizki tersebut sama ada halal atau haram berasal daripada Allah. Mu'tazilah berpandangan Allah tak bagi rizki melainkan yang halal. Yang haram itu bukan rizki bagi mereka lah. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah tak. Rizki itu halal haram adalah Allah Subhanahu wa taala bagi, dia masih disebut rizki juga, ya. Ini pun disebutkan oleh Imam Al-Asy'ari dalam maqalat, wa anna man mata bi ajalih wa kadzalika man qutila bi ajalih. Wa annal arzaqa min qibalillah subhanahu yarzuquha ibadahu halalan kanat am haraman. Ya.
Jelas ya, Imam Asy'ari ringkaskan, kalau Ismaili panjangkan sikit. Berkenaan dengan hakikat ajal dan rizki. Berikutnya, wa yu'minuna bi anna Allah Ta'ala khalaqa syayatin tuwaswisu lil adamiyyin wa yaqtadi'unahum wa yaghurrunahum wa anna syaitana yatakhabbatul insan. Berikutnya, al-hadis berpandangan, beriman, percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan para syaitan yang membisikkan godaan kepada anak Adam dan memperdaya dan menyesatkan mereka. Dan syaitan pun boleh yatakhabbatu syaitan, maksudnya syaitan boleh, istilah kita apa ya bahasa Melayu, merasuk ya, yang sentuh, yatakhabbatu syaitanu minal mas, ya maksudnya dia disentuh syaitan sampai jadi gila itu kan. Itu al-hadis percaya ada syaitan boleh buat orang gila macam tu. Sedangkan Mu'tazilah dia tak percaya. Tak, kita tak percaya ada yang namanya gangguan syaitan, tak ada, itu hanya gangguan fisik, mental dia dan sebagainya kan. Tak, kita percaya adanya syaitan yang boleh mengganggu sehingga merusak, membuat orang gila dan lain sebagainya. Wa anna fid dunya sihran wa saharah wa anna sihra wa isti'malahu kufrun min fa'ilihi mu'taqidan lahu nafi'an daran bighairi idznillah. Begitu juga alul hadis yakin adanya sihir dan penyihir. Kalangan rasionalis macam Mu'tazilah kadang mereka tak percaya dengan sihir ni. Yang mereka anggaplah sebagai trik saja. Magical trick mungkin adalah, tapi black magic tak ada. Itu ada setengah kalangan. Saya tak kata semua Mu'tazilah macam tu. Mungkin adalah setengah kalangan yang berpandangan macam tu. Mereka tak percaya adanya black magic. Mereka tak percaya adanya ain, gitu. Mereka tak percaya adanya sihir, tapi alul hadis percaya itu semua. Mereka isbat sebab ada dalam Quran tentang sihir, ada dalam hadis juga tentang sihir. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kena sihir, ya kan? Justru kita isbat adanya sihir dan penyihir. Tapi bukan bermakna sikit-sikit sihir. Ada setengah orang sikit-sikit sihir. Flu aja ni hantaran siapa nih kena flu? Taklah tak macam tu. Kita percaya adanya sihir tapi bukan sikit-sikit sihir. Begitu juga kita percaya adanya karamah, tapi bukan bermakna kita percaya semua karamah yang diceritakan tentang seorang kan. Kadang ada cerita karamah mengarut-mengarut banyak di pelbagai sumber, hatta dalam kitab-kitab turas kita pun tak mesti percaya. Kita percaya, yang wajib percaya adalah adanya karamah, wajib. Tapi detail dia satu-satu nih, ini karamah si fulan, tak wajib percaya. Kadang cerita berlebih saja kan. Kadang cerita berlebih saja. Ya saya percaya ada khawarik, ada, kita percaya adanya karamah, tapi saya tak wajib percaya semua bentuk karamah yang orang cerita tu. Paham tuan-tuan? Sama juga dalam sihir, kita wajib percaya ada sihir, tapi bukan sikit-sikit sihir ya. Sikit-sikit gangguan, semua cerita tentang perkara-perkara yang bukan-bukan kita percaya. Tak ada kewajiban percaya semua tu. Kita percaya usul dia. Bahwa ni sihir, ya saya percaya. Tapi tidak semua tu adalah sihir, kita wajib percaya. Wa anna sihra wa isti'malahu kufrun min fa'ilih. Sihir dan penggunaan sihir adalah kufur. Perbahasan ini pernah dibincang oleh Al-Ghazali dalam kitab Ihya, dalam jilid pertama, berkenaan dengan klasifikasi ilmu yang mahmud dan mazmum, apa hukum belajar sihir dan lain sebagainya. Menariknya lagi tuan-tuan, saya pernah jumpa ucapan Al-Furaqi, Abu Bakar Al-Furaqi. Dia adalah cucu Imam Ibn Furaq. Dia punya kitab Akidah baru terbit 2018 lepas. Allah lupa tajuk dia. Sampai ingat tak? Kitab Al-Furaqi. An-Nizami, tajuknya An-Nizami. Tajuknya An-Nizami. Sebab dia hadiahkan buku ni untuk Nizamul Mulk. Dia cerita ilmu ni sangat mulia. Ilmu apa saja mulia. Hatta ilmu sihir mulia. Kenapa? Sebab karena ilmu sihir, tukang sihir yang berhadapan dengan Nabi Musa tahu bahawa yang dibawa Nabi Musa adalah mukjizat. Betul tak? Kalau bukan dia kuasai sihir, dia tak tahu bezakan antara mukjizat dengan sihir. Itu sebabnya mereka masuk beriman kepada Nabi Musa.
Tapi tuan-tuan jangan salah paham, jangan start ni dia galakkan kita belajar sihir. Bukan. Secara umum ilmu tu bermanfaat dan baik kan. Sampai tukang sihir pun masuk Islam karena pengetahuan dia tentang sihir, betul tak? Nah, sekali lagi bukan menggalakkan tuan-tuan belajar sihir. Yang berikutnya, wa yarawna mujanabatal bid'ah wal atham wal fakhr wat takabbur wal ujub wal khiyanah wad daghal wasi'ayah. Okey, sedikit berkenaan dengan sihir ini pun disebutkan oleh Al-Asy'ari dalam maqalat Islamiyin. Beliau mengatakan wa yusaddiquna bi anna fid dunya sahara wa anna as-sahira kafir. Kama qala Allah Ta'ala wa anna as-sihra kainun mawjudun fid dunya. Ini nukilan Imam Asy'ari bahwa ini mazhab al-hadis sama dengan Ismaili pun bawa macam tu. Dan Imam Asy'ari pun menyebut di akhir wa anna syaitan yuwaswisu lil insan wa yushakkikuhu wa yatakhabbatuhu, sama juga dengan sebut Ismaili, betul tak? Saja saya dah siapkan slide, saya nak ada agenda saya sendiri tuan-tuan ya. Jadi saya kena sebutkan perkara ni. Berikutnya kata Imam Ismaili wa yarawna mujanabatal bid'ah wal atham. Ahlul hadis juga berpandangan wajib kita menjauhi bid'ah dan dosa. Ini pun walaupun tidak berkaitan dengan akidah secara abstrak kan, tapi ini menjadi identiti ahlul hadis, yaitu kita kena jauhkan bid'ah. Apa maksud bid'ah ni? Bid'ah ni tuan-tuan adalah satu pandangan yang menyalahi pegangan jumhur Ahlussunnah, itulah ahlul bid'ah. Jadi apa saja yang menyalahi pandangan jumhur Ahlussunnah wal Jamaah, itulah ahlul bid'ah. Dia bukan karena kunut bid'ah Ustaz. Bukan, tapi berkaitan dengan akidah. Akidah pegangan umat macam ni dia menyalahi, itulah ahlul bid'ah. Dan juga yang perlu dijauhi wal atham, segala bentuk dosa kena dijauhi. Wal fakhr, menyombongkan diri. Maknanya identiti Ahlussunnah ni kita tak suka sombong-sombong, angkuh-angkuh, betul tak? Wa takabbur wal ujub wal khiyanah wad daghal wasi'ayah. Kenapa kena disebutkan ni? Wallahu alam, mungkin bagi saya ada pengaruh dengan sifat ahlul bid'ah pada zaman tu. Sifat ahlul bid'ah dia bukan sekedar mentally dan belief dia berbeza, tapi belief system tu mempengaruhi sikap dia. Jadi kebanyakan ahlul bid'ah dia suka menyombongkan diri. Tengok kalau tuan-tuan baca kitab-kitab al-hadis, kita akan nampak sifat ahlul kalam, suka sombong, suka berkelahi satu sama lain. Tuan-tuan baca muqaddimah takwil mukhtalifil hadis Ibnu Qutaibah. Macam mana sikap ahlul kalam, macam mana angkuh sombongnya. Belum lagi tuan-tuan baca muqaddimah kitab Muhaddisul Fasil Bainar Rawi wal Wa'i Ar-Ramah Hurmuzi. Kenapa dia tulis kitab mustalah hadis yang pertama ni? Karena ada setengah orang yang menyombongkan diri, cakap al-hadis ni tak ada ilmu apa-apa lah, dan lain sebagainya. So, maknanya akidah yang menyimpang ni selalu package dengan sikap yang tak betul. Dan bahkan saya selalu bawa hadis Nabi, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya kan? Siapa yang percaya dengan Allah dan hari akhir, cakap baik atau diam. Hadis ini mengaitkan antara iman dengan akhlak, perilaku. Orang yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir bukan yang paling pakar berdebat, kalahkan semua orang tu. Kata Nabi, yang paling pandai jaga lidah, betul tak? Kalau sebab ada kaitan antara iman kepada Allah dengan jaga perilaku. Nah, mungkin ini kaitan yang dibawakan oleh Imam Al-Ismaili dan juga dibawakan oleh Asy'ari dalam maqalat Islamiyin. Akidah yang teruk, tuan-tuan, dia tercermin dalam perilaku yang teruk juga. Jadi kalau kita tengok, circle aku macam ini ya, jangan-jangan tak betul lah, dan sebagainya. Sebab akan tercermin dalam perilaku. Nah, wa yarawna mujanabatal bid'ah wal atham wal fakhr wat takabbur wal ujub wal khiyanah wad daghal wasi'ayah. Mereka menyeru untuk menjauhi segala bentuk bid'ah, maksiat, serta menjauhi sifat sombong, bangga diri, suka ujub. Ujub tu rasa macam kita paling hebat seorang diri kan. Khianat, suka backstep di belakang, suka memudaratkan orang lain. Keaiban, dagal ni tuan-tuan maknanya adalah menipu. Dagal maknanya menipu.
Istilah kita scam. Dagal, scam, con, itu namanya semua dagal. Si'ayah ni suka si ayah bukan mengumpat. Si ayah ni suka apa istilah dia? Report orang ke authority untuk tangkap dia. Itu si ayah. Apa istilah dia? Suka ini kena tangkap nih. Aku report dia supaya dia kena tangkap dan sebagainya. Itu namanya si ayah. Wa yarawna kafal adza wa tarkal ghibah. Mereka juga berpandangan untuk kita kaful adza. Jadi ciri-ciri pemegang akidah yang betul adalah tak suka menyakiti orang, kaful adza. Wa tarkil ghibah, tak suka mengumpat orang. Tengok kalau kita nampak, kawan aku suka mengumpat nih, confirm akidah dia bermasalah. Problem. Betul tak? Jangan tengok apa yang dia kata, tuan-tuan, apa yang dia buat. So, kalau dia confirm mengumpat orang hari-hari dalam WhatsApp grup kita. Saya pernah masuk dalam satu WhatsApp grup. Bukan saya masuk, tapi orang lain masukkan. Satu hari tak boleh tahan saya. Satu hari saja tak boleh tahan dalam grup tu. Hari itu juga saya keluar. Sebab saya cakap tak sesuai dengan hati saya yang berhati tisu ni. Okay. Illa liman azhara bid'atan wa hawan yad'u ilaihima, melainkan ghibah dibenarkan bagi kalangan yang memang menzahirkan bid'ah dan hawa nafsu, aliran sesat. Memang dia mendakwahkan aliran dia yang sesat tu. Kita perlu tahzir kan? Kita kena bagi tahu, jangan hati-hati sama dia. Ini pandangan dia silap. Wajib kita bagi tahu. Sebab itu bagian daripada nasihat. Fal qawlu fihi laisa bighibatin indahum. Yang macam ni bukan ghibah. Ini pun tuan-tuan boleh tengok dalam maqalat Islamiyin dalam bentuk yang hampir sama, mirip dengan apa disebutkan oleh Al-Ismaili. Wa yarawna ta'allumal ilm wa talabahu min mazannihi. Dan ini juga pandangan ahlul hadis adalah mereka berpandangan kita kena mendalami ilmu. Kalau ada aliran yang menghalang kita untuk belajar ilmu, tidak mengaji dengan cara yang betul, hanya terima ucapan guru dia saja, confirm silap. Ada masalah dalam aliran tu. Sebaliknya aliran yang betul adalah satu aliran yang mendorong kita untuk semakin hari semakin belajar. Dalami hadis. Tak ada aliran Ahlussunnah yang menghalang kita untuk belajar. Jangan belajar ilmu ini ya. Jangan belajar ilmu itu. Tak. Belajar semua ilmu. Semakin awak dalam ilmu, semakin kuat pegangan akidah kita. Wa yarawna ta'allumal ilm wa talabahu min mazannihi, dan mencari ilmu di tempat-tempatnya. Min mazannihi, kita nak belajar fiqh, belajar daripada ulama fiqh, betul tak? Belajar hadis, belajar dari ulama hadis. Belajar akidah, belajar dari ulama yang takhasus akidah. Jangan kita belajar bukan daripada mazannya. Kita nak belajar fiqh, mengaji kepada kalangan yang memang tak kuasai fiqh. Nah, ini tidak selari. Wal jidda fi ta'allumil Quran wa ulumihi. Ini pun syiar al-hadis, serius belajar Quran dan ulumul Quran. Ulumul Quran semakin dalam kita kuasai, semakin bagus. Wa tafsirihi, dan tafsir. Wa sama' sunanin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini pun galakan alul hadis, sama, teman-teman. Alhamdulillah kita ada sama Sahih Bukhari hari itu, kita. Dan berapa lagi kitab-kitab. Sama ni maksudnya kita mengaji kitab. Mengaji kitab. Jangan mengaji isu, tuan-tuan. Mengaji kitab. Jadi mengaji sama hadis, kita hatamlah baca kitab hadis, dalami kitab-kitab hadis, itulah syiar ahlul hadis. Wa sama'i sunani Rasul sallallahu alaihi wasallam wa jam'iha, kita himpun hadis Nabi. Wa tafaqquh fiha, bukan cuma kumpul sanad saja tapi tafaqquh dalam hadis, itulah syiar ahlul hadis. Wa talabi athari ashabihi, kita pelajari juga asar sahabat Nabi. Wal qaf anil waqi'ati fihim, dan jangan mencela mereka. Ini pun syiar al-hadis. Syiar al-hadis, tak pernah kita mencela satupun sahabat Nabi, satupun tabi'in, satupun salaf, hatta walaupun kita mungkin berbeza pandangan dengan setengah pandangan mereka, kita. Tapi waqi'ah tak mencela, insyaAllah kita mesti kita jauhi. Wa ta'awulil qabihi alaihim, dan kita kena takwil pandangan sikap-sikap yang nampak buruk daripada mereka. Kadang kita nampakkan, kenapa si fulan kelahi, debat berkelahi dengan fulan, khilaf dengan fulan, sampai berlaku peperangan dan sebagainya. Kita takwil.
Mungkin ni khilaf ijtihad saja, ya, beza pandangan saja dan sebagainya. Kita tak boleh kata ini memang di simpulan ni memang dia punya teruk letak. Kita tak boleh cakap macam tu. Wa yakilunahum fi ma jara bainahum ala ta'wil ila Allah azza wajalla. Dan kita kena serahkan apa yang berlaku di antara mereka secara takwil, secara beza ijtihad tu. Ala ta'wil maksudnya beza ijtihad. Apa yang berlaku khilaf di antara mereka karena beza ijtihad, serahkan kepada Allah. Jadi apa yang berlaku antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mereka niat karena Allah, cuma beza pandangan saja. Betul tak? Apa yang berlaku antara Sayyidina Ali dengan Siti Aisyah misalkan, awal-awal kita husnuzan. Dan kenapa para ulama halang kita untuk jangan mendalami perkara ni? Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Iqtisad Imam Al-Ghazali, juga Akidah Ibn Daqiq Al-Aid. Mereka mengatakan kenapa para ulama larang kita untuk bincang tentang perseteruan yang berlaku di antara kalangan sahabat adalah karena kebanyakan riwayat-riwayat tersebut tak sahih. Kalaupun sahih, kita tak boleh nampak the big picture macam mana. Justru kalau kita tak betul-betul teliti, kita akan tergelincir. Tapi bukan bermakna kita dilarang, halang sama sekali tak boleh bincang. Boleh, asal kita kena teliti berkenaan dengan mana sahih, mana tak sahih, dan tengok perbahasan ini secara lebih umum. Itu sebabnya Imam Baihaqi dalam kitab I'tiqad bincang perkara itu panjang. Apa yang berlaku di antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah, kesimpulannya macam disebutkan oleh Al-Asy'ari, beza ijtihad. Kemudian apa yang berlaku di antara mereka adalah Allah maafkan, dan apalagi banyak tuan-tuan, saya pun lupa lah banyak sangat. Okey, yang berikutnya ini pun disebutkan oleh Imam Al-Asy'ari. Okey. Ma'aluzumil jamaah. Ini sepatutnya masuk dalam perenggan yang sama. Ma'aluzumil jamaah. Kita kena melakukan semua perkara di atas sambil kekal bersama jamaah, bersama majoriti. Jamaah sini maksudnya adalah majoriti umat Islam. Awak buat semua perkara di atas, berikutnya kekal bersama majoriti. Jangan suka kita nak keluar lawan arus, berbeza dengan orang ramai. Itu tidak disukai. Wa ta'affufi fil ma'kali wal mashrabi wal malbas. Sekaligus kita kena jaga makan, minum, pakaian kita hanya daripada yang halal saja. Wassa'i fi amalil khair, juga menekankan kesungguhan dalam melakukan amal kebajikan. Wal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, dan juga digalakkan untuk berpegang amar ma'ruf nahi munkar. Wal i'rad 'anil jahilin hatta yu'allimuhum wa yubayyinu lahumul haq. Dan juga kita berpaling daripada kalangan jahil. Jangan ikut sangat lenggo orang-orang jahil ni. Kalau kita ikut sangat rentak mereka, habislah masa kita habis untuk hanya layan mereka saja kan. Dan orang jahil ni sepatutnya bukan dilayan. Sepatutnya orang jahil ni diajar, dididik, hatta yu'allimuhum wa yubayyinu lahumul haq, dan jelaskan kepada mereka yang benar. Summal inkaru wal uqubatu min ba'dil bayan wa iqamatil uzri bainahum wa minhum. Selepas tu kalau degil juga boleh ambil tindakan. Ini sebagai penguasa, kita boleh ambil tindakan yang bersesuaian selepas kita jelaskan ini salah, ini silap. Dan kita pun buat di Malaysia, kan? Keluar fatwa katakan si fulan sesat dan lain sebagainya, selepas kita jelaskan bahwa perkara tersebut adalah, pandangan tersebut adalah silap. Hadza penutup. Hadza asluddin wal mazhab wa i'tiqadu a'immati ahli hadis alladzina lam tashunhum bid'ah wa lam talbishum fitnah wa lam yakhifu ila makruhin fi dinin wala tafarraqu an. Jadi ini kesimpulan, rumusan bahwa ini semua adalah usul din, prinsip agama kita dan mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah Ahlul Hadis dan akidah imam-imam Ahlul Hadis. Ini penting tuan-tuan ya. Kalau orang lain yang kata ini akidah
Imam-imam hadis mungkin kita pertikai kalau dia bukan alul hadis, bukan berdarjat hafiz. Tapi kalau Ismaili, kita pertikai apa lagi? Dia memang hafiz dalam bidang tersebut. Jadi apabila dia mengatakan ini i'tiqad a'immatul hadis, rumusanlah macam tu. Secara umum mungkin ada beza dalam furu'-furu' tertentu, ada perbezaan sedikit. Dan saya sudah buktikan dari awal sampai akhir bahwa apa yang beliau sebutkan ini adalah sama juga yang disebutkan oleh Imam Al-Asy'ari. Ada beberapa perkara yang disebutkan Asy'ari dalam maqalat tak disebutkan oleh Ismaili. Dan ada beberapa perkara yang disebutkan oleh Ismaili tidak disebutkan oleh Asy'ari, hanya sekedar tambahan maklumat dan penjelasan saja. Tapi secara umum semuanya adalah mirip. Alladzina lam tashunhum bid'ah, yang tidak tercampur dengan bid'ah. Menarik. Ini adalah akidah ahli hadis yang tidak bercampur bid'ah. Nih. Maknanya kalau mirip dengan apa yang dibawakan oleh Asy'ari, tentu tahulah apa rumusannya. Betul. Walam talbishum fitnah walam yakhifu ila makruhin fid din wala tafarraqu anhu. Wa'lamu anna Allah Ta'ala aujaba fi kitabihi mahabbatah wa maghfiratahu limuttabi'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan kecintaan dan maghfirah bagi setiap orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam kitab Al-Qur'an Allah tetapkan siapa yang follow Nabi confirm dapat mahabbah dan maghfirah. Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Maknanya siapa yang ikut Nabi, Allah akan bagi mahabbah bagi dia. Wa ja'alahumul firqatan najiyah wal jama'atal muttaba'ah. Faqala azza wa jalla liman da'a annahu yuhibbullaha azza wa jalla, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Nafa'anallahu wa iyyakum bil ilmi wa asamana bit taqwa minaz zayghi wad dhalalah bimannihi wa rahmatih. Pada masa yang sama tuan-tuan, ini adalah rumusan penutup daripada maqalat Islamiyin selepas Imam Asy'ari sebutkan semua akidah hadis tu. Dia cakap apa? Fahadhihi jumlatu ma ya'muruna bih wa yasta'milunahu wa yarawnah. Jadi semua yang saya sebutkan ni, kata dia, adalah rumusan, jumlah rumusan, ringkasan apa yang diperintahkan oleh alul hadis, apa yang diamalkan oleh alul hadis, dan apa yang jadi pegangan alul hadis. Wa bikulli ma dzakarna min qaulihim naqul wa ilaihi nadhhab. Semua yang saya sebutkan tu saya pegang dan saya jadikan mazhab. Jadi Imam Asy'ari apabila sebutkan semua pandangan tersebut, dia katakan semua yang saya sebutkan ni asalnya saya nak sebutkan inilah pandangan alul hadis kan. Tapi di akhir dia katakan ini pandangan alul hadis dan ini juga yang menjadi pegangan saya. Dan Ibanah pun dia sebutkan dalam mukaddimah pun macam tu, bahwa ini adalah pandangan beliau seperti mana yang disebutkan dalam rumusan alul hadis. Mudah-mudahan bermanfaat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan insyaallah kita berjumpa semula pada masa akan datang. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala tunjukkan yang benar dan jadikan kita orang-orang yang dapat memahami dan menjalani, mengikuti kehidupan dan pegangan seperti mana para imam kita di kalangan ulama hadis dan fuqaha dan lain sebagainya. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.